Pensi nanglitum chesongdunji. Non ason nangli dak nangli ke mana mat, Rongkhang pen pupo ma, matangte Amri pen pupo ma, lasonsi Longko-an pensi nanglitum asong pen chesongdun thupo, jongsi nanglitum pen president pen nangchingki ke pulo tangte. Party a president pen itum aphan dak pen ke adim cheterek-etlo pu nangpu-etlo apot. Lapen laso alam ta kachepekeng thuji aphan ta ning hanghelo. Klem aling paklem nang, lasonsi jongsi ningje thiplo pulo tangte, nelitum ahin pen abangke lake Longpho ta dopo, Amri ta dopo, Rongkhang ta dopo, lapen Diphu ta dopo, lasonsi Havar Kehat ta dopo, lapen ha Inghan Adong Bokajan ta lake dopo. Atheke pulo, rat le pangsai nang. Rat, nelitum jongsi arjapdundet pen jongsi rat abang vote jongsi nangpichom pulo tangte labangke rat akangsailo. Nanglitum aphan nangchenek nanghunlo sita nangtum chechak un luneng ke pu akangsailo rat atum. Jongsi vote nangpichom pulo tangte mo arjapdundet pen. Lapen jongsi rat atum abang vote nangpithu-o pulo tangte, halabang ta isi akangsailo, bang nangkachenek nangkahunlo, adim aklong nangpipe nangpekpe abangke chechakdun nangne pu isi akangsai ta isi manthudet. Lasi neli puji pu abangke adim aklong, rat abang ale kangsai nangji kali ahokpet ke. Mane aphan adim doma, abima, song pen, sor thor ma, sor se ma, lahai hui le ahokpet kangsai nangji kali pulo ahokpet ke. Non apor kangsai nangji ke Jangkong Langno aphan itum pavir nangpo, ingsai nangpo. Laso a PGR, VGR along le along eviction klem nangji pu inut apran damjui anta non kachari bom asorkar atum eviction klem haihedet, rat alam arjujedet apot. Laso sorkar aphan itum kroi thekthelo pu kangsai nangji aporlo binong ke. Seta ningduklo. Song arlo lam kachingki kapatepte ajoine, ardi kachipite ajoine, manpeng kachipi thekthe ajoine, adim aklong kachipi thekthe ajoine pen abangke non laso alam ta non abangke rat along van nangkoklo, lata neng saidun thap pu an ta non ke pon nangkoklo. Seta amutpi puji abang lahelo. Ingsai aling seta ethe abangke pini labangso chatai pen epeklardakpo. Non kachari bom BJP asorkar keche kebe atum aphan laso a PGR arlo pen katerek thekthe, kachoklung thekthe asorkar aphan kangsaiji apor ke non helo, laso kilik long helo. Jongsi ilitum ingsai thekthe, latum aphan non Tuliram Ronghang kachari asorkar aphansi ingvai thubom lang pulo tangte mo kilik tangdet aphi ke kachesong thu nangji latum aphan le thot lilo. Lake klemkle atum aphan le thotsi itum ke ako chesong nanglipo, monit apran chepadam nanglipo. Lasi vote abangke chepangbori, vote pen helo jakong thenailo, vote pensi non rat alam karjuji asorkar aphan ke terek nangpo, la ethe abangke rat atum non abang klar nangpo, pusi labangso chatai pen pachinilo.